Alanglitum lo charlibom ahut abangke, Doctor B R Ambedkar atum lo charlibom ahut abangke, halabangso ke India Bharat mate swadhin longlelang. British areng kelok atumsi itum aphan nangcharibomlang. Lasi halabangso ahut apirthe ke, halabangso ahut kachedan ke khei kangtui, Brahmin atum pen Dalit atum. Brahmin atum abangke lake khei kangdai aphan, Dalit atum aphan, Scheduled Caste atum aphan, Scheduled Tribe atum aphan kaita dongrok, kaita jontu jonovar lasonsi bebohar lo. Lasi labangso B R Ambedkar school dunbom ahut tame alangli aduk kedoso kali. Alangli pen alangli korte, alanglitum banghini school dunpo, school along ta latum aphan kejun alang anta lang junlongle. Lang anta pajunlongle, an kecholongji kali, lapen hala school along khei kangtui Brahmin atum pen kangrappetji halabang ingni dunlongle. Lasi la lang kejun an anta alanglitum lang kejun longlong lake school along inut a-peon lo. Hala peon abang kajinso pensi la B R Ambedkar atum aphan lang ketung titi. Lasi la lang ketung anta glass pen junlongle, gilas pen junlongle, bong pen junlongle, jak pen junlongle. Hala peon abang ajak otdongsi, ari pen lang chodungsi, ansi latum lang junji korte te ta. Lason an akeduk si alangtum kepho. Ilitum ke B R Ambedkar apor kemosi ilitum chinichotlo. B R Ambedkar ason thakthak rong rup baduk tame ta halaso Brahmin atum khei kangthi Dalit atum aphan lasonsi keklemlo. Seta B R Ambedkar abangke thekser apotsi alangli apor kemo alongsi ilitum aphan halabangso ahut untouchability mate labangso akhei aphan ke Brahmin atum ari pen papho longle pu halabangso alam do untouchability pu. Lake Doctor B R Ambedkar ajoine. Alangli thelo, dinglo, matric pass lo, matric pass pen alangli scholarship longlo, scholarship long pen alangli ha kaprek adet, areng kelok adet, lo kacharlidam avarsai longlo. Amatsi alangli mathalo, ne thekser abang jongsi ne det aphan, ne rat aphan, Dalit atum aphan, kheiso atum aphan neli chesongpipe pulo tangte, komatlo kachesongpi alang. Amatsi 1927 aningkan alangli isi a-movement vanlo, labangso movement ke lang kejun longji a-movement. Lang kejun long ahovang ajakong long nangji pu movement klem. Alangli school dobom ahut tame ningje titi, no water, no peon. Peon jongsi school damdedet arni pulo tangte la korte te banghini ta lang kangsam anta junlonglelo. Lasi halabangso ahut Doctor B R Ambedkar lo charlibom ahut ta, no water, no peon. Alangte no peon mate no water. Peon jongsi school vangve te alanglitum lang ejoi ta pajunlongle, labangso Brahmin atum katangnak. Lasi 1927 aningkan abangke isi a-movement vanlo Doctor B R Ambedkar pen, je ilitum lang kejun, halabangso ahovang ke ilitum aphan nangpi nangji pu halabangso movement van. Lasi Doctor B R Ambedkar thethom alam kipu do. Kechengsi ke educate. Rat atum aphan thanoi, kopilo aron, hala thanoi pulo, lake educate pulo. Ladet educate lo, rat atum aphan bojailo, aron alam thanlo pulo tangte rat atum aphan kapachesong ajakong vannoi pulo, lake agitate pulo. Agitate, jongsi ilitum rat pen ilitum aron kechehang, ilitum longle ajakong, lang kejun ajakong, an kecho kedo kethak ajakong, labang jongsi ilitum kehang hailo, agitate hailo pulo tangte ilitum organize nangpo. Lasi halabangso ahut tame B R Ambedkar tame kechengsi alangli educate, rat aphan aron alam thanlo, kecheng, lapen adunthu abangke agitate, rong ajo non ason kachingrum pen aron alam chethanlo, lapen kapadusi lake organize all over India. Dalit atum, kheiso atum, Scheduled Caste pen Scheduled Tribe atum aphan alangli organize lo. Lasi alangli along crore, lakh lakh amonit halabangso ahut B R Ambedkar along cherap chetodun. Lasi halabangso movement klembom ahut, lapen India tame swadhin hangbomlo, Mahatma Gandhi atum tame swadhin hangbomlo. Lasi Mahatma Gandhi pen Doctor B R Ambedkar tame chetorko duk ta dolo. Athema Mahatma Gandhi ke lake Brahmin amonit. Lasi halabangso ahut areng kelok atum, areng kelok atum halabangso ahut aron keklem do, India swadhin pipe ako. Halabangso ahut vote kejok ajakong kethak do, aphrangsi kethak lake Muslim atum aphan, adunthu Christian atum aphan, lapen kethom angdeng abangke Ambedkar tame Nehru aphan hangdunlo je Scheduled Caste and Scheduled Tribe latum aphan ta separate electorate nangji pusi hangdunlo. Non ilitum APHLC dak Karbi Anglong le ilitum tribal atum aphan det separate voter list nangji pu Sixth Schedule along ketok kedo ason, halabangso all over India Ambedkar ta Scheduled Caste and Scheduled Tribe aphansi separate electoral roll nangji pusi Ambedkar itum aphan nanghangpilo. Amatsi halabangso ahutsi lamdon ason chipilo, lake pona pek pulo. Nehru pen Mahatma Gandhi atum chetorkolo. Mahatma Gandhi ta ajat le punoi. Alangli tame Brahmin amonit amatsi Brahmin atum aning kehang ahinsi Mahatma Gandhi ta kroidundetlo. Seta Ambedkar ke aning chepathilo halaso ahut. Ha Christian atum, Muslim atum aphan ke separate voter kasemar, ilitum Scheduled Tribe, Scheduled Caste atum ta semarvek nangji pusi Ambedkar nangchesong pidunlo. Amatsi Mahatma Gandhi abang lake kroikre, jongsi la Scheduled Caste, Scheduled Tribe atum India detlo, aphai dopik, latum aphan jongsi separate voter list pidet te, India ke chebeng-etpo pusi alangli Mahatma Gandhi pulo. Amatsi anike lake paklem longle, jongsi paklem, klemji pulo tangte neke fasting an choche pen ne chepathilotji pusi Mahatma Gandhi pulo. Amatsi Ambedkar ta matha duklo, ahok ahak Mahatma Gandhi ke chepathilot tahai arleng, hala ta isai do. Amatsi Ambedkar ta kroidundetlo. Amatsi pini arni la-an ke separate voter ke lithu-onglo apotsi itum aphan a-category si bikoklo, lake Scheduled Caste and Scheduled Tribe itum aphan India ahongbidhan mate constitution ketok ahut itum aphan nangjok pidunkoklo. Laso ajoksi pini Karbi atum ST, Garo atum ST, Kuki, Rengma, Naga atum ST pu itum kachipulong. Lapen Assamese atum, Okhomia atum, pini arni Scheduled Caste, Hazarika, Deka, toho komane Kakoti toho, halatum pini arni Scheduled Caste halatum kelong. Kopi asonte Doctor B R Ambedkar jongsi halabangso ahut itum aphan nangklem pipe pu asonte pini arni ilitum Scheduled Tribe ta avedetji, Scheduled Caste ta avedetji. Lasi ilitum kopai keme, alangli ason amonit ilitum aphan ningkan 100 aphrang amahang kethek pen ilitum aphan hongbidhan mate constitution ajakong itum aphan nangpikang abangke lake ilitum kopai kemelo pusi punai. Lapen pini arni B R Ambedkar henlo Brahmin atum aphan kachedan hai asongja. Alangli pulo je